Сан кхидийца ма дац. Баркалла, Дела реза хила. Яхьъя-Хьаьжа, хӀинца хьо вай вистхилийтур ву. Хьо мет Ӏад хьоча. ХӀара тӀе йоуьйтур ю вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делан къинхетам хила шуна. Делан маршалла хила шуна. Схьабаьхкина Дела реза хила шуна, малхбалехьа, малхбузехьа, массо а тайпаш вай ма тахана, ялхой, битарой, хой аьлла хьалера, делхьа хьо вай дийцаре схьабаьхкинчу нахана массарна а Дела реза хила. Оцу лаьтташ волчу къонахчо ма-дийццара ду, тӀаккха цо ца дийцинчунна тӀе, аса дехийна доцуш, ас олу, дуьхьал хилча меттиг хир ю те, со ихьа лаьа суна. Ихьа лаьа. ХӀара тайпанаш хьеха доккху вайна ма хаьара тайпанаш. Дала бохург олу ас, Джалла Джалалуху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس, хӀай нах, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى, Адамах, Хьавех кхоьллина цхьана зудчух нах дара шу баха. Цул тӀаьхьа وجعلناكم شعوبا, шу тайпанаш дина ша баха. Тайпанаш хьанехера гора, милехера гора олуш дуй вай? И гарнаш дира, хӀунда дира шу аьлла бахахь, لتعارفوا, шуна вовшийн довзийтархьама дира. Адамера дуьйна цхьа а тайпа доцуш, мичара ву, хьенан ву, мила ву, мича гора ву хуур доцу дела довзийта дира, لا لتفاخروا, аша вовшашца куралла ян, тайпанаш тхан тайпа тоьлий, шуьнаг тоьлий бохуш дуьнен чохь аша куралла ян, цунна ца кхайкхира ша боху, ца кхоьллина ша шу. ТӀаккха إن бакъ ду عند الله, Далла гергахь أتقاكم, сий дерг мила ву хьуна аьлча, Делах кхоьрург ву. Делах кхоьрург декъала волуш вехар ву, декъала волуш лийр ву, декъала волуш маьхьшарехь гӀаттор ву, декъала волуш терзан тӀехь тоьлла суртан тӀехь дагӀа ялсамчу гӀур ву. ТӀаккха тайпанаш цундела кхоьллира аьлла. Нашхахь 13 тайпа къаьстира вайн, тептара со ма-дийццара гена ду, ва дуьнен чохь хӀокху сохьта, хӀокху дуьнен чохь лелаш волу нохчо цӀе йолуш волу, шен да а, нана а нохчо долуш долчу къомаха, оцу Шемара Сайд-Ӏаьлви Шема цунна тӀаьхьенах, уьш кхо кӀант ваьлла, аса схьаболабелла уьш, оцу гуьржийн дазойна а Ӏийна схьабаьхкича, Нашхахь 13 тайпа къаьстина вайн. Нашхахь 13. ТӀаккха уьш оцу 13 кхаьчча ладогӀал шайна, وعاش уьш في بقعة ЧӀебарлахь. Оккара хьалха ЧӀебарлахь лаьттара, хьала ма Нашхара схьадоладелча тӀе ЧӀебарлахь лаьттара. ТӀаккха ثم جاء Таймасх бохург веара من عساكر إلى بقعة Чечен нохчийн юкъа кхин паччахь веара хӀокху метте схьа. Таймасхан цӀе йолуш. وأخرج الكفار, керстанах цо дӀа а баьхна, وبقيت البقعة, хӀара вайн мохк кхалеттан бусалба нахана баьсса бисира, и керстанах цо буха а бина. فحينئذ оцу хенахь جاء التشيشان, и нохчий баьхкира, ليملك, хӀара мохк долахь бан баьхкира уьш. ТӀаккха وأخذ, мохк схьа а эцна, فأول من جاء منهم أهل, уггар хьалха баьхкинарш беной бу, шолгӀа тӀаккха эцу меттара Ӏаьндар охьабаьхкира. ثم جاء цӀонтарой баьхкира, Ӏаларой баьхкира, ялхой баьхкира, охьабогӀуш ладогӀалаш. ТӀаккха зандакъой баьхкира, وكلهم جاءوا, уьш من ولاية Макажара хьовсал гайти, нахана вайгахь цхьа цамгарш ю Делан халкъах лелаш, массо а ярташкара адамаш ду вай, керла тӀевеана кхелхина стаг мичахьара веъча, и тӀевеана стаг вара олуш ду кхин вай, дуй, тӀевеана стаг. ЧӀебарлан чӀебарло олуш, кхечун кхечон мелхах хилча, элаш хилча тӀевеана стаг ву олуш дара, и нах схьабийцинарш, и шаберге Макажара охьабаьхкира. ТӀаккха баьхкира Макажара. وجاء Биртой, Белхтой баьхкира, Устрадой, Къоьлха баьхкира, Содор, и Содой меттехь ю. Гендаргой баьхкира, тӀаккха من قرية Хьаркъалара, هي иза من قرى ЧӀебарлахь ю. وجاء Эхашбатой баьхкира, من قرية, юьртара من أسفل, аса Ӏаьндар юххерчу эццара схьабаьхкира. Шоной баьхкира, من قرية Зилара. Эрсаной баьхкира, тӀаккха Гила бохучу меттера. Энгиной баьхкира, ГӀордалой баьхкира, من قرية ХӀиндар. ЧӀебарлахь ю шуна и. ТӀаккха ЧӀебарлахь ю аьлла. وجاء Дишной баьхкира, Дишнара. فإن Гезалой خرج من ЦӀонтарой, Гезалой, ЦӀонтарой шина вешех баьлла. Битарой, Ялхой, هم أخوين, ши ваша ву. Эццара схьабаьхкира уьш аьлла ду. ТӀаккха ладогӀал шайна. Вайн къаьстина долуш оцу тайпанашха, вайн дай, ас шуьга ма-вуьццара Сайд-Ӏали Шемин кхо кӀант хилира, уьш охьабаьхкира, оцерах цхьанна кхо кӀант хилира, Абулха, Шамхалха, Хьамсатха. Оцу виъначу кхаанна цхьаьна кхо кӀант хилира. И Шамхалхан вахара, тӀаккха Шамхалхан вара, Исмаил кӀант вара цу Татархан цӀе йолуш. Татархан кхо кӀант вара. И кхо кӀант хьалхарниг и Шамхалханна, Аврханна, Нохчо, Нохчо цӀе ю цуьнан. فذهب Шамхалхан вахара إلى ولاية Авари, лом цӀе ю Авари, لإقامة دين الإسلام хӀотто вахара и. И чистый аварцаш вайх бевлла бу. Дела дуьхьал шайна. ТӀаккха хӀара Аврхан вахара إلى ولاية ТаргӀул, لإقامة دين الإسلام хӀотто гӀуьмкий вайх бевлла бу. ТӀаккха иштта схьабаьхкира, وأقاموا دين الإسلام хӀоттийра, وهم من أجداد гӀумкаш бу иш. وذهب Аврхан вахара لإذاعة دين الإسلام, шо ма вай велира со. ТӀаккха وهم من أجداد авари бу иш, ثم جاء нохчой схьабаьхкира إلى ولاية, хӀокху махка схьабаьхкира, нохчой церах схьаболабелира аьлла ду. Хезирий шуна, кӀентий? ТӀаккха халкъо хӀокху, хӀинца хӀокху дийца шен маттахь дийцаргахь, тайпанаш тхо деза дарий, тхан сийла дарий, тхан говр хьалха яллерий бохург къамел дац. ТӀаккха хӀара гӀуллакх дуй хьуна, иштта наха вовшах диттара аьлла, тӀаьхьара туьйсча, уггар хьалха оцу хӀокхарша дуй хьуна, дакъаза ма яла хӀара, Гелгира нах баьхкира тхуна тӀе. Деллахь, наха диттара кхин адамаш вовшах. Вай кхечча мегар дацара туьй аьлла. ТӀаккха ас вела а велла, эла ас нажас а. Ӏаддитина шу, хӀан-хӀа, ма дита вай и, гулло вай аьлла. Делахь гуллуш хилча, иштта Ялхой махка вайна ма хаьара, хӀара Ялхой махка, Ялхой махка яр, уггар ярташлахь миска юьрт ю иза. Ю хӀара Ялхой махка. Делахь а, оцу ЧӀебарлара схьаихина долуш долчу оцу махлукъата юккъехь а, хӀокху чохь 9000 кӀур богуш юьрт хилла, хьалха ялхой, нохчой хилла, цхьа вон ун диъна балабелча, тӀаккха цхьаберш хӀокху тхан биссуш, мойтарнаш, гелдигарнаш, тӀаккха цо ойрахула, и дӀабахана нах хӀокху чу дӀабахана бу, тӀаккха жугӀуртхой, мойтарнаш схьабаьхкина тхан тхеш болуш дара, тӀаккха оцу цхьаболу оцу Теркаш, НогӀмирзиятара схьабаьхкинарш, ас шуьга боху, Нашха и вайн 13 тайпа къаьстачу заманчохь уьш оцу Аргунций охьабахана. Ша берг схьабаьлла меттиг эццера. ХӀо меттехь, хӀо тхан кешнашкахь цхьа вели ву, вайн тайпана а вац шуна. Иза воккха хьажий, киши хьажий валале, гуттар баьӀнашкахь хьалхалера хилла иза, тӀаккха иза оцу шире а велис, адам догӀанна гатделлачу заман чохь, нах тӀе а богӀуш, догӀо а боьлхуш, иштта меттиг йолуш хилла, хьажа Эртанхьа вехаш волчу хенахь, иштта догӀанаш дийхира царна масийтта дийнахь. ТӀаккха мурдаш, туркхаш ара а баьхна, мурдаш а кхоьллина. Хьаьжас аьллера, вай Ялхой махка оцу велина тӀе зерате гӀур ду, догӀа деха аьллера, оцу буса догӀа дилхира. ЧӀогӀа дилхира махкана кхачам беш. ТӀаккха хӀинца вай хӀун де элира, Дала ша йина ваӀда кхочуш вайн догӀо а делхийтина, гӀур ду боху ваӀда вай кхочуш еза аьлла, шайн мачаш пхьарс кӀел вехкина, хечник вогуш хьалабина шен оба схьа аьлла, хьажа хьалха а ваьккхина, хӀетахь дуьйна схьа а вогӀуш, и вели ас кешнаш вай метта, уьш вай тхан кешнаш. И кешнаш хӀокху чу вай дахкале хьалха, вайн дай бахкале хьалха, гӀалмакхий баьхна хӀокху чохь. Оцу чергсий вайл Делан элча дуьнен чу валале, 260 шо хьалха чергсий баьхкина шу, оцу Ӏарбий махкара вай санна къурайший бу уьш. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа 260 шо даьлча нохчий баьхкина. ТӀаккха оцу гӀуьмкий, аша гӀалмакхаш вай ницкъ ма болийша, вай бусалба вежарий бу аьлла, гӀеххьа пачхьалкх дайна схьа а баьхкина, оцу чергсаш гӀо деш, байинарш байа а байина, биссарш оцу Теркара баьхна калмекаш аса дӀалаьхкина бу. Оцу тхан кешнашкахь дӀабоьхкина, хӀинца оха хӀокху сахьте чохь декъий охкуш заман чохь, аша кешнаш охкуш, тхуна церан дӀайоьхкина хӀуманаш а карош, дети елхьий а карош, харц схьа а боьхкина, шортта оцу тхан кешнашкахь бу уьш. Вай дахкале кхетий шу? Иштта вайн дай хьалха лаьттина меттиг ю, тӀаккха иштта и вели воцчохь, и схьаяьлла меттиг иза а ю, йоккхачу юьрта, оцу шуна гуш болчу махках йоккхачу юьрта олу. И 9000 кӀур богуш меттиг хилла, хӀокху башха дисина, тхо пекъарш дисна, шайн меттиг шайра хилла, шайн ирсана, шайн аьрриг охьадахана. Иштта белла, валакин декхар хӀун дара хьуна аьлча, бусалба нах дукха нах бу хӀокху меттехь. Делах кхерар. Бакъду вайна юккъехь йоккха цамгар ю-кх, хӀун цамгар ю хьуна аьлча, зулам дан доьлла-кх вай, вай деш долу зулам ваьшна ду. Оцу машен екъашца, кхин долчуца оцу халкъо деш долу хӀума пачхьалкхана деш ма дац, и вайна зулам ду-кх. «إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم», боху Дала. Аша нагахь санна нахана дика боху, шайна бу. Хьал президент кхайкхинарг ваьа ца веача ма дац хьал шу шай. Собар, собар, кхаьчна ду, царна ладогӀалаш, аша дика боху бой, шайна бу, аша вон боху бой, шайна бу аьлла хир Дала. И беш болу болх вай вовшашна вон бу-кх иза, цхьа зулам дер ду-кх цунах. Ас къамел сацуьйту, со чекхве.